guarda guarda quest'altro eh guarda che malazzo quanti di loro devono usare attorno a me? quanti di loro devo usare da quel lato? quanti? vuoi sapere? quanti? cosa che che? la giornata delle finale delle open soltanto io arrivavo in ehm dai sono un dragone sono mai che sfide sta cosa a fai stare in mancariano dai basta basta ci sono state fai capi che I've been dancing in my room mi sparo mi sparo mi sparo mi sparo l'ho boxato l'ho boxato l'ho boxato una pietra non ci la faccio più.. non ci la faccio più non mi ha dato niente sto gioco E basta E non posso toccare Potete insultare insieme a me A K Gabri Io ti chiedo Ma se non te ne frega un cazzo Che cazzo vuoi la mia live Gesù Ma vai a fare il culo da un'altra persona Che cazzo vuoi da me Che cazzo vuoi da me Che cazzo vuoi da me Eh Proprio preciso quando c'è Grazie mille a Kinopil Villager Della Saber Program Benvenuto in casa Benvenuto in spot Preciso Precisissimo Benvenuto in villager Ti chiamero Vedo Una volta L'avessi trovata mezza volta Come modalità Fai il resto delle sfide Cioè Zico Io inizio a pensare Che tu abbia problemi neurologici Ma problemi neurologici gravi Cioè Di una certa importanza Il cod della mappa È al centro Della Dovevi Rider 464 1 9 9 7 0 4 4 2 Trattino Basso Trattino Anzi 48 92 Lo vedi È schermo Cioè Ma io mi stopperei Stopperei tutti i game Però stopperei Bande scimo Ma che mi fai tarantelle Che mi fai tarantelle Che mi fai tarantelle Ma che fai tarantelle Che parla un circo Katil Questa l'abbè diventato un circo È diventato un circo Parla italiano Qui vicende Ti parlo con me No veramente Qua comando io Ma tu ti credi veramente Qualcuno di importante Ma chi sei? Ma chi te so Ma tu ti credi Qualcuno di importante Ma chi te so No solo questo Cioè solo questo Ti credi veramente Qualcuno di importante Cioè Non l'ho mai fatta Questa cosa Non l'ho mai fatta Non l'ho mai fatta Non ci credo L'ho fatto Per la prima volta Adesso È un tizio È arrivato Proprio adesso Ma no Ma no Ma sapete perché L'ho voluto fare adesso Perché c'era stato qualcuno Mentre che sono sedito Sulla Lamborghini Che mi ha sparato Da lago Ho detto Dobbligata assurda Ma l'ho scopato Ma vecchio Ma no Ha fatto il nostro Morto uno Morto uno Morto uno Sta sotto di me L'ho cercato Sono scarsissimi Intorniamo Il termine Mario E' l'ultimo E' l'ultimo Qualche un'altro team Vezo o no Dove è? E' qua Ci cercalo Ci cercalo Ci cercalo Ci cercalo No Non è tutto da me Sotto me Ah ok Arrivo Guardi Clippato Stronzo Non ti senti Io Vincere La vata dopo Sempre il culo Sempre il culo Lo prendo Sempre il culo Così Così Mi piace Sì Fortnite Non c'è niente Ma non c'è niente Non c'è niente Non c'è un'arma Un'arma No C'è niente Medikit Legno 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 Munizioni Medikit Noi No Eccolo No Perché ci metti un po' troppo tempo Ad entrare Vengo Oddio Che stocco Ragazzi Ragazzi Ora è il momento Della pompata Supersonica Oddio Oddio Che stupido Che stupido Non lo faccio più Giuro Non lo faccio più Giuro Non lo faccio più Giuro Che sciocco Che sciocco Come si fa Come si fa Come si fa Aspetto Ah, ma c'è, basta, ma ci ho capito i venti E mi non rompermi il cazzo, Gesù Ma vai a fare il culo, basta Vieni tutti i coglioni, ti è già stato troppo tempo Scusa, ma io ancora non ti ho visto alla World Cup Quindi non mi rompere il cazzo Quando sarai alla World Cup O farai dei risultati Avrai dei cazzo di yearnings Allora puoi venire a parlarmi Perché dopo, finché mi hai scritto 10 messaggi Mi hai cagato cazzo Porca trota, ma poi dove minchia sono Perché a me 500 persone Non mi danno il bugione nel mio chat Anzi, perché forse non sono i miei Può essere Ci sta Ci sta, 200 l'ha preso Così lui, così Nel chilling Ti vuoi sempre trombare, zio